Questo video è una produzione di Napoli è sempre bella, pagina Facebook, canale YouTube. Il video non è scaricabile, non è pubblicabile.